Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allaheskere sa, mubarek Ramadan. Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allaheskere sa, mubarek Ramadan. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Huseine, mo voz, kaj sijen ki Kerbelaja gele, šehidi ha te hulen, Resuleske lafi dengen. Hazreti Ali, Fatima, but runge ked šunge Resuleskoro rojbo, šundilo ki hava upre. Džennemeskiri jag te tharel tumen, so kergjen akava baši o Ehli Bejti, savo dževapi tumen ka den anglo Allahi. Sar ka roden šefaati taro manglo Resuli. Ali Ekber ezani dengja, Huseinestar izini lela, šehidi avgela hakikati kergja. Ali Asgar but rovel, pani mangel te pijel, Jezidi le mudargja, meleki azarunge. Džennemeskiri jag te tharel tumen, so kergjen akava baši o Ehli Bejti, savo dževapi tumen ka den anglo Savo dževapi tumen ka den anglo Allahi. Sar ka roden šefaati taro manglo Resuli. Savo dževapi tumen ka den anglo Allahi. Sar ka roden šefaati taro manglo Resuli. To šužipe fitne i tano, pali tute koj na gelo, mili tani hovavdile, te mure on sa mukle. To šužipe fitne i tano, pali tute koj na gelo, miri tani hovavdile, ked mule on sa mukle. I dunjaja hovavli, nikaske oj na ačhili, salde oj derdinela, te bistra Devle rodela. Kaj tano Ademi, kaj tano Muhammedi, te li phuvola khuge, tu li ki dunja ka čhove. Kaj tano Ademi, kaj tano Muhammedi, te li phuvola khuge, tu li ki dunja ka čhove. I dunjaja hovavli, nikaske oj na ačhili, salde oj derdinela, te bistra Devle rodela. I dunjaja hovavli, nikaske oj na ačhili, salde oj derdinela, te bistra Devle rodela. I dunjaja hovavli, nikaske oj na ačhili, salde oj derdinela, te bistra Devle rodela. Selami den, selami den. Selami den, Muhammede, selami den. Selami den. Ki Medina ked ka Varesen me sultane selamiden. Selamiden, selamiden, Muhammede selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Nijeti me kardašencar, ki Medina amen te dža, zijareti ko Resuli. Nasibi ker amen Allah, zijareti ko Resuli. Nasibi ker amen Allah. Selamiden, selamiden, Muhammede selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Alo vakti drom te cida, spremingje pe me amala, mange nasibi na ulo. Mo dad naslalo but pelo, mange nasibi na ulo. Mo dad naslalo but pelo. Selamiden, selamiden, Muhammede selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Sar bršime asva džana, našti olen šinavava, ah ja Rab, dova kerava. Ko Resuli me te ava, ah ja Rab, dova kerava. Ki Medina me te ava. Selamiden, selamiden, Muhammede selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Ki Medina ked karesen, me sultane selamiden. Garip isi jan ki dunja, soka sar o mavilo. Garip isi jan ki dunja, soka sar o mavilo. Dertija tu sijan perdo, kaj dal dingjan romo vilo. Dertija tu sijan perdo, kaj dal dingjan romo vilo. Dal dingjan tu ki dunjaja, sar gibi na ka mukela. Dal dingjan tu kaj daldingjan Romo vilo. Kaj o Muhammed Mustafa, kaj daldingjan Romo vilo. Ebu Bekir, Sıddık, Veli, pejgambereskoro manglo. Ebu Bekir, Sıddık, Veli, pejgambereskoro manglo. Kaj o Omer, Osman, Ali, kaj daldingjan Romo vilo. Kaj o Omer, Osman, Ali, kaj daldingjan Romo vilo. Ola ki dunjaja ale, sar so ale agjaar gele. Ola ki dunjaja ale, sar so ale agjaar gele. Ola rungena sandile, kaj daldingjan Romo vilo. Ola rungena sandile, kaj daldingjan Romo vilo. Jekh dive ka avel to edželi, telali phuv tu ka khuve. Jekh dive ka avel to edželi, telali phuv tu ka khuve. Toro teli phuv ka ovel, kaj daldingjan Romo vilo. Toro teli phuv ka ovel, kaj daldingjan Romo vilo. Jekh sabaj o Resuli, uštilo but mazuli, kedangja leske o Džibrili, taro Allah jekh haberi. Kedangja leske o Džibrili, taro Allah jekh haberi. O Resuli asma mukla, ja emi Džibril vakergja hej. Zarem mo ümeti ka keren me uluko šehidija, e Hasane te udrujnen, e Huseine te čhinen. Zarem mo ümeti ka kerel me uluko šehidija, e Hasane te udrujnen, e Huseine te čhinen. Ja Muhammed Resulallah, vakerela o Džibrili, pišimo taro Allahi, te oven ola kurbani. Pišimo taro Allahi, Hasani Husein kurbani. O Resuli asma mukla, ja emi Džibril vakergja šikija šunen, hem godi te len, o buvle droma, soj šuže ule. Na kindoro lendar sabri nane, me Resuleske Medina, so Alija. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Pučava tut akatar. Dživdinea li dživdipe bizo sekiracija? Važno pučibe ki adesutni denešnica. Jekh mu'mini postavingjovela pučibe, dali dživdinela sekiracijake? Dali o muslimani avela ki adaja situacija te doresel depresija ča li sekiracija dunjajakeri? Kova i talo stavi e muslimaneskoro trujal sa akija turbulencija e dživdipnaskeri koja so okružinela? Dživdinea ko jekh vakti, omalovažinela tut seko jekh tar sekoja jekh strana. Steginela tut o dživdipe sebepi nane obezbedimo toro tajsa. Steginela toro kalbi, opkružime sian sekole jekhe negativno mislencar. No karik mangava te vakerav tuke, o dživdipe iskušeniencar talo drom e pejgamberengoro. Akatar mangava te vakerav tuke, hovavsa liljan, ako mislingjan rahati te ove ki akaja dunja bizo sekiracija. Te sekiracija nane pobari taro pejgambereskiri alejhi selam. Džana taro pejgamberi alejhi selam soske sine le sekiracija? Najšukar o Allahi azze ve dželle ka vakerel amenge ko Suretu Duha: ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ko momenti otkako alo i objava e pejgambereske alejhi selam, prenesingjovela šov masek na avela o Džebrail alejhi selam ko pejgamberi alejhi selam objavaja tari strana e Allaheskiri. Sa akava kergja ko pejgamberi alejhi selam te ovel sekiracija, poslal peske o pučibe: Muklja li man moro Allahi, muklja li man o Džebrail? Akava sine situacija so phagela sine o kalbi e pejgambereskoro alejhi selam, te na puštinel tut o Allahi. So mangela te vakerel amenge, sa nadoknadingjovela. Ama te prekiningjan odnos tere Allahea, ka iklol tuke ko kurtuljo. Ko adava momenti o Allahi azze ve dželle objavingja amare pejgambereske: ما ودعك ربك وما قلى. O Muhammed, toro Del nikako na napuštingja tut, niti pharipe ka del tut. Ponadorig o Allahi ka vakerel: وللآخرة خير لك من الأولى. Em džan, o Muhammed, o barvalipe ahireteskoro i talo pomanglo, pobaro tari dunjaja. Pučle jekhe hodža: O hodža efendi, soske te mangav o dženeti? So i talo o dženeti povredno tari akaja dunjaja? Ko adava momenti, adava hodža ka vakerel: O dženeti talo vredno, o dženeti talo baro, ačhal odova so ane leste arakhovela o Muhammed alejhi selam. Adava i talo jekh taro najbare opskrbe, em taro najbare bahtalibe te ove ko društvo tere pejgamberea Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Em akarig o Allahi objasninela e pejgambereske alejhi selam preku adava sarinenge amenge, o barvalipe ahireteskoro i talo tumenge pošužo tari dunjaja. Ako dikhljan ki dunjaja, dikh so okružinela tut. Ako dikhljan najsasto ki dunjaja taro hajbe, sa o doktorija phenena talo med, ali o med kaskoro pisluko i talo? E berujakoro. Ako dikhljan miris so mangea te upotrebine, ov upotrebingjovela taro životinsko poteklo, tar e hajvanengoro rat. I ret, ret avera bukja. Kobor mangea ha o najšužo hajbe, ko kraj završingjola pisluko. Ponaodoriga, dikh, ko adava momenti koga i duša napuštinela tut, adava devlikane emaneti upral tute, koga čhovea toaš korkori tere teloja, ovea strašno. Darana tere čhave, darana tere unukija, muk adava. Tar toro telo ikljola jekh bilačho miris, em togaš upotrebinena razno mirisja tari neugodno khan so ikljola tar toro leši, dodeka arakhena teri dženaza. Oleske akarig o Allah phenela tuke, em o ahireti tuke pošukar tari dunjaja. Soske? Dovolno so odoriga nane tut meribe, nane tut čorolibe, nane tut sekiracija, nane tut gajle ačhal ništo. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Em toro Devel ka del tut, o Muhammed, em tu ka ove zadovoljno. So dingja le? Ajde nane than ko sveto, ki sekoja minuta te na šungjol o ezani, ako ezani šuna ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Svedočina pe ačhal o pejgamberluko e Muhammedeskoro alejhi selam. A ov barilo bizo roditelji. Ov barilo bizo kher. Barilo jetimi. Ama dikh, halilo i poenta dživdipnaskeri. Halilo soske talo stvorimo. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Na stvoringjum e džinonen hem manušen nisave avere bukjake sem mange ibadeti te keren. Tu, phrala musliman, ako si tu sekiraja čal toro gjunahi hem phenea tuke: A, mere gjunaja tale but bare. Na manga te pošminav ki Allaheskoro drom. Vallahi, mužde isi la čal tuke. O Allahi vakerela čal tuke vakerendo: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. O tumen mire robija, so grešingen prema tumende, ma phagen tumari volja tar moro rahmeti. O Allahi talo adava kola so prostinela o gjunahija sa. Odoleske, sekiraja čalo gjunahija ma ker. Kergjan so kergjan, toro gjunahi džanea sar talo? Kingjan ko pazari jekh džemperi. So mislinea, o džemperi uvek ačhola čisto? Na. Avela vakti koga meljarea le. Ama koga meljarea o džemperi, na frdea le. Thovea le, em pale mujravea le. Agjaar da te grešingjan prema toro Del, iran tut prema leste, rode oprost čal tere gjunahija. O problemi talo, ako toro čekatki sedžda na pela čal e Allaheso. Akava te sekirinel tut. Te isi tu sekiraja čal to čorolipe. Toro čorolipe nane pobaro taro pejgambereskoro alejhi selam. Koj sian tu ko odnos prema o pejgamberi alejhi selam? Najbirimo manuš. Ama nalo ki situacija masekoncar maro ko leskoro kher te na kerel. Phrala musliman, tu so osetinea nemir ko toro kalbi, tu so na osetinea tut rahati ko toro kher, pa upotrebinea so na, de upotrebinea cigara, de upotrebinea razna alkoholna pibe so cel te smiringjove. Grešno drom tuke. O Allahi dingja tuke o drom kaj tergjola toro smiribe. Allahi so vakergja: ألا إن بذكر الله تطمئن القلوب. Edinstveno spomnindo, veličindo e Allaheskoro anav, smiringjovena o kalbija. Oleske, phralalen, ka vakergjovela agjaar: Ej manušea, ma sekirin tut ako Allahi talo tuja. Ako Allahi talo tuja, zar šaj nekoj tuke te kerel? Em džan, ako sian bizo Allahi, a šaj li nekoj tut te pomožinel? Odoleske, phrala musliman, džanea soske avela tuke sekiracija ko dživdipe? Džanea soske ko momenti sian phanle kalbeskoro? Džanea soske ko momenti mislinea isi li mange izlez? Prvo sebepi talo, uljan dur taro Allahi azze ve dželle. Dujto, dživdinea dživdipe bizo cel. Džanea sar talo te dživdine dživdipe bizo cel? Sar ki Evropa te vozine vorda bizo navigacija. Nikad ki tiri cel na resea. Em plus šteta ka kere tere džepake, ka trošine o gorivo, em ko toro najmanglo nane te rese. Oleske manga te vakerav tuke nekobor lafija. Ov bizo sekiracija. O sabri talo ključo, a čal sa o bukja. Džan, i sekiracija, adava so i talo dur, na iranela le. I sekiracija e nasvale na sastarela le. Em džan, e mule na iranela le. Mangava te vakerav tuke. Ako jekh listo taro jekh kaš šaj te kerel senka jekhe bare khameske, pokušin tu da. Teri kapka neka perel ko pravo than, neka perel ko more, togaš o more ka ovel pobaro. Ma dozvolin teri kapka e nadakiri te perel ki pustina, se togaš but sikate ka ove šuko. Mangava te vakerav tuke akatar. Ma te ovel tu sekiracija čal toro čorolibe. Se džan, ajde nekoj talo phanla čal pere borčija. Ma te ovel tu sekiracija ačal tere roditelija so mangla na kinge tuke. Ama tere roditelja dinge tut taro sa so poseduinge. Ako nane tut neve patike, nekas nane len ni pre. Ma sekirin ačhal toro nasvalipe, se isi nekoj pobeter tutar, se nekoj našti beršencar tar poro kreveti te uštel. Odoleske, phralen phene musliman, cide tut tari sekiracija, agjaar so kirane tut prema toro Allahi, veličin tere Allahe, per ki sedžda Allaheske, se koj perela ki sedžda ačhal o Allahi, o Allahi zavozdignela le ko leskoro dživdi. O Allahi neka mukel po rahmeti upral tute, kerava tuke dova ko Allahi, sebepi ačhal akava mubarek masek Ramazani, o Allahi neka cidel tar seko jekh bilačhipe, seko jekh iskušenie, em o Allahi te del tut o hajri, sar ki dunjaja, em ko ahireti. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allahes keresa, mubarek Ramadan. Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allahes keresa, mubarek Ramadan. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Taro sa o masekija birimo sian, šukar alan tu amenge, masek Ramadan. Taro sa o masekija birimo sian, šukar alan tu amenge, masek Ramadan. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Misafiri alo tuke, pravo udara leske, ov ki tute ka bešel 30 dive. Misafiri alo tuke, pravo udara leske, ov ki tute ka bešel 30 dive. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan.